Halo, halo. Witam wszystkich serdecznie, sennaz z tej strony. No cóż, Age of Empires 4, przechodzimy do drugiej kampanii, do wojny stuletniej. No cóż, rozpoczynam. 1351, pierwsza misja kampanii, ostatnia będzie w 1450. Zaczynamy. Wojna stuletnia. In 1350, what we know as the idyllic French countryside was a living hell. For more than 15 years, the people had suffered at the hands of English invaders. Little did they know that this war would last for another 100 years. But through this crucible of fighting, famine and plague, there would emerge the modern nation of France. England's King Edward III looked jealously across the English Channel. Wanting France for his own, he had added the fleur-de-lis, the symbol of France, to his own royal standard. This was an all-out declaration of war. And in 1337, he invaded. But France already had a king, Philippe VI. As the English burned their way across the land, Philippe's army and his legendary knights marched to meet them and came face to face with the English longbow. A simple weapon, but the most devastating the knights had ever faced. The heroes of France fell to storms of English arrows. The war engulfed the French countryside. By 1351, the conflict was focused on Brittany. One fight stands out as a spectacular display of chivalry and a symbol of the wider conflict between the two enemy nations. The combat of the 30 is still commemorated here in Brittany. It was a dispute between two local families. Supported by the opposing sides in the war, the French and English commanders decided to settle it through a trial of knightly combat. Each side would choose 30 champions to fight on neutral ground. France prepared to defend itself against England's finest. Każdy wybrał kilku. Stanęli naprzeciwko siebie do walki. Ciekawe, ciekawe. 1351. No cóż. Troszkę się dowiedzieliśmy z historii, kiedy nastąpił najazd, że król angielski dołączył sobie elementy flagi francuskiej do swojego. Filip VI stanął w obronie swojego kraju i tak się zaczęła z najdłuższych konfliktów. No cóż, zobaczymy jak to będzie zrealizowane tutaj. Luck. Intent on ending the suffering of the French peasantry, Sir Jean de Beaumanoir sent a challenge to the English commander. 30 champions on each side would compete in a tournament for final claim to Brittany. With the battleground of the halfway oak agreed upon, Sir Jean set out to gather support from local knights. As a knight himself, Sir Jean followed the strict rules of chivalry and was expected to protect the local peasantry and ensure peace. No, typowe zasady rycerzy. Mieli chronić słabszych.
Most medieval tournaments were friendly in nature, held for sport and glory, but the combat of the 30 was arranged between opponents mired in war. English raids had torn through the countryside of Brittany and brought great hardship to the people. Słuchajcie, jeszcze jedna magiczna rzecz. Byśmy zapomnieli. Malutki sejwik. Idziemy tutaj. Tym razem gramy Francuzami. An English raiding party attacking a nearby farmstead. O, Holender. O, Holender. Nie. O. Okej. The French knights defeated the English raiders, and Sir Guy de Rochefort joined Sir Jean's party. Kolejnego czempiona mamy. Leczonko się przyda. Patrzmy, co tutaj się dzieje. Pojedziemy tutaj na wschód. Sir Jean's search next brought him to Sir Geoffroy de Bois, whose squires were contending with a detachment of English longbowmen. The knights would use the great speed of their war horses to charge the archers and overwhelm them. No, trochę ich rozjedziemy. The English longbowmen fell, but the French knights knew the enemy would attempt to retake the hilltop fortification and steeled themselves for further attacks. No tak, o, fajnie, że się rozjechali trochę. O, Holender. Mamy speeda. Mamy leczonko. O, Holender z jednej, z drugiej, trzeciej, czwartej. Nie, to nie konny. O, Holender. Podleczymy się troszeczkę. I zabij. Jej. With Sir Geoffroy by his side, Sir Jean had secured the outpost. No.
Dobra, zabezpieczyliśmy punkcik. Pójdziemy sobie tutaj na spokojnie. Poczekamy, jak się nam heal odnowi, bo całkiem sporo zmienia. No, oczywiście w tym czasie wykorzystamy to na genialnego save'a kolejnego. Commande de commande. O, tam z tymi włócznikami pójdziemy. No, to będzie miało więcej sensu. Commande, je commande. Looking to secure his honor, a young knight held his ground on a bridge in Sir Jean's path. Aha, duel? No dobra. Chcę wygrać z nim pojedynek. Miła odmiana. Aha. Honorably conceding defeat in the duel, Sir Yves Charel joined the cause. Super. Okej, wiem. Żeby pancerz zwiększać. Nasza grupa nie jest zbyt wielka jeszcze. Dobra, zobaczymy, co nas czeka po drugiej stronie. Przybyliśmy. Sir Jean entered the staging area for the tournament, where he prepared to choose which knights would join him in battle. Each knight would be accompanied by his squires, young nobles in training to become knights themselves. Armor. Healing. Sir Jean had selected his champions. As the sun rose, the two sides entered the arena, ready for the first round of combat. No kurde. Niemieccy zaciężni, jak to było w tamtych czasach. Bij, zabij. No, też walcz. Tu. I leczymy. Kopie, jakbyś nie jeździł, tylko walczył, też by było lepiej. With both sides bloodied and bruised, the fighters called for a break, allowing the champions respite to bandage their wounds. Aha. Znaleźliśmy dodatkowe technologie. No, to już zrobiłem. I co teraz?
No dobra. Refreshed and reinvigorated, the French knights returned to the arena for another round of combat. The combat of the 30 was about to decide which nation would control the Duchy of Brittany. Księstwo Brytanii. No dobra. To przyjął na siebie. Lecionko poszło. O, Nextnetów mają. O, Holender. Ciach. Hehe. Też jednego straciliśmy. Jeszcze miśka z leczeniem. Szkoda. Mogło być idealnie. Triumphant, Sir Jean de Beaumanoir and his loyal knights claimed victory. Bajka. The combat of the 30 had decided control of Brittany in favor of the French. I Brytania została podporządkowana Francuzom. This was just the beginning of a bitter war that would outlive them all. To początek konfliktu, który przeżyje ich wszystkich. No ale udało nam się wygrać. Szkoda, że młodego rycerza z mostu straciliśmy. Niestety. Za wolno leczył. Za wolno bandażował zbroję. Ale to co? Ja dziękuję wam wszystkim za uwagę. Tak jak mówiłem, filmików na razie nie zaczynamy. Zostawimy, zobaczymy, może w trakcie najbliższych tygodni rozgrywania tej kampanii może się pojawią jakieś napisy, coś. Nigdy nie wiadomo, tak? Przecież w Age'ach poprzednich były, tak? Także dziękuję wam wszystkim za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam was, sennaz. Nie zapomnijcie oczywiście pozostawienia jakiegoś śladu na kanału. Bye, bye!